وعلى آله وصحبه أجمعين. Para jemaah pengajian rutin yang sangat saya hormati, pengajian pertama membaca Syarah Bidayah Maraqil Ubudiyah setiap hari Ahad. Nyampe dawuhnya musannif, wassadisu, ya. Wassadisu nomor 6, adapun yang nomor 6, dhinèng sè nomor 6, madzkurun panèka èsebbhut, bi qaulihi, kalawan dhâbuna musannif. Napa dhâbuna musannif? Dhâddhi adâ' orèng tèdung harus melakukan bâllu' parkara sebelum tèdung. Oke, dhâddhi adâ' napa? Harus melakukan bâllu' parkara sebelum tèdung. Mangkèn dâpa' nomor 6. Oh, ini kata aku. As-sadisu, dhinèng sè nomor 6, madzkurun, panèka èsebbhut, bi qaulihi, kalabân dhâbuna musannif. Dhâddhi, saratta orèng tèdung kodhu ngalakonè parkara sebelum tèdung, bânnya' bâllu' parkara, mangkèn dâpa' ka nomor 6. Nomor 6, orèng asarèna nèka, "Alla tastajliban nauma takallufan." Kodhu ta' ollè narèk sampèyan, ta' ollè narèk sampèyan an-nauma dâ' tèdung takallufan alè maksa. Ya'ni tèdung samaksa, ta' ngantok, tèdung, ta' ghellem ngèdung, èpaksa terro tèdung. Nèka ta' saè. Lebih baik jâgâ wudu, lagu Qur'an. Ngantok, tèdung. Paksa-paksa'aghi tèdung sampè' sajjhâm kadhâng ghi' ta' ngèdhâ. Padahal mon andi' lajân, ghi' pas kalajân, iyâ. Coba tambah nih. Ghi' marèn biyasa, bah, ngantok. Hah? Ghi' mon sè ta' andi', ngakè nèka ghi' ta' bisa. Sè ta' andi' lajân. Ta' bisa ketemu. Contona, bi an la tanama, kalabân ta' ollè tèdung sampèyan. Idza lam yaghlibkan naum, tatkala ta' ngalèndhi dâ' sampèyan bân patèdung. Jadi, mon ta' ngantok, jhâ' tèdung, ya, betul. Mon ta' ngantok, jhâ' samaksa tèdung. Illa idza qasadta bil isti'anata 'alal qiyam fi akhiril lail. Angèng tatkala nyejjhâ sampèyan, bihi kalabân naum, al-isti'anata, dâ' mènta bhântowan, abâdhi bhântowan, 'alal qiyam, atas jâgâ ibadah. Qiyam nèka jâgâ ibadah, bânnè jâgâ ko'-roko'an, bânnè jâgâ dâng-bidângan, bânnè jâgâ èn-maènan. Ana kala jâgâ ibadah fi akhiril lail, nang akhèr malem. Faqad kana naumuhum ghalabatan wa akluhum faqatan wa kalamuhum daruratan. Faqad kana, mangko ongghu bâdâ kala naumuhum, ponapa tèdungnga. Naumuhum, ponapa tèdungnga orèng bânnya', faqatan, panèka sèttong kabhutowan. Tidur itu sebuah kebutuhan ketika dimaksudkan untuk nanti supaya bisa bangun di akhir malam untuk sholat qiyamul lail. Itu sebuah kebutuhan. Makanya diusahakan, makè ta' bisa ngèdhâ, usaha'aghi ketika bisa ngèdhâ, ini kan ta' napa. Karena ada tujuannya, ada tujuan ghellâ' supaya bisa jâgâ malem nang akhèr malem untuk qiyamul lail. Itu sebuah kebutuhan. Wa kalamuhum daruratan. Ay, wa kana kalamuhum daruratan. Bân bâdâ ponapa oca'na orèng bânnya' panèka darurat. Artinya, ngoca' nèka mon ta' darurat, cè' kodhuna kodhu ngoca', lebih bagus neng-enneng. Nèka lho maksudnya. Jadi, bilâ oca' nèka diperlukan secara darurat dan pasti, itu lebih bagus kita ngomong. Lebih bagus kita ngoca'. Ghi mon tadâ' parlona, lebih bagus nahan. "من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت." Hadis. Man sapa orèng sè bâdâ man iman ka Allah bân dina akhèr, berkatalah dengan perkataan yang baik. Kalau tidak, tak darurat untuk ngoca', أو ليصمت, diam saja. Daripada ngomong, ngoca' nèka dicatat oleh para malaikat. Sebab orèng nèka ngoca' sakalimat, satengnga kalimat nèka ècatet bân malaikat, nèka ta' lepas. Dhâbuna Allah, "ما يلفظ من قول إلا لديه رقيب عتيد." Tak seorang pun yang ngomong satu omongan saja, satu kata saja, إلا لديه رقيب عتيد, kecuali dua malaikat Raqib Atid pasti mencatatnya di situ. Ingat nèka, yang pada akhirnya nanti di akhirat akan dimintain pertanggungjawaban perkataan-perkataan itu. Kamalah. ولا تتنعم, jhâ' amat nè'mat sampèyan. Bân jhâ' amat nè'mat sampèyan. Jhâ' amat nè'mat. Kalabân tèdung, kalabân caca, kalabân anu, nèka kodhu bâdâ tojjhuwân. Bukan hanya sekedar ngoca' tapè tadâ' tojjhuwân. ألا تسلب النوم تكلفا بتمهيد الفرش الوطيئة. Kalabân nyèyapaghi bânnya'-bânnya' lama', بتمهيد الفرش, kalabân nyèyapaghi bânnya'-bânnya' lama', الوطيئة sè bhâghus. أي ببسط الفرش, kalabân ngampar bânnya'-bânnya' lama', الناعمة sè lembut, bhâghus. وتهيئتها, bân nyèyapaghi furush. Jadi, ta' osa dâlâ kita selaku umat Islam tatana'um, bernikmat-nikmat kalabân tempat tidur yang melebihi dari biasanya. Kasor pècè' embu'en, pècè' nyamanna. Padahal mon Kanjeng Nabi nèka ta' kasokan è kasor. Tapè Kanjeng Nabi nèka napa laman? Laman tèker. Bânnè permadani yang terbuat dari pelepah kurma. Sè èkaghâbây dâri pelepahna korma. Satu ketika Nabi setelah tidur di satu tempat, samponna jâgâ, ta' arasowân Kanjeng Nabi, ètèngalè Sayyidina Umar. Sampè' è tengnga'na Kanjeng Nabi alempet pelepahna korma sè asarèn ka tèker ghânèka. Pas Sayyidina Umar molar, "Adhu, panjhennengngan Rasulullah, utusanna Allah, Nabbhina Allah, waktona Allah. Sedheng Raja Kisra kassa' lebbihi gini, gini, gini terus. Sampèyan nèka tèker la mantela alempet è tengnga." Dan Sayyidina Umar. Ya, Rasulullah tetep, "Enjâ', mari jhâ' dâi. Cokop engko' ngarè. الدنيا دار من لا دار له." Dhunnya rèya romana orèng sè padâ tadâ' romana. Artèna mènangka andi' roma neng dhunnya ghânthong, ma' nèka ada artèna, ya. Cokop engko' ngarè. Ya. Nèka Sayyidina Umar ghi' ta' dhugghâ bâkto kaè. Tapi begitu Rasulullah beri penjelasan, beliau dhugghâ. Dhugghâ dâ' maksodda Kanjeng Nabi bân maksod syariat. Jadi, kita secara tasawuf sudah diajarkan oleh Nabi sallallahu alaihi wasallam secara fi'liyan, qauliyan, bân haliyan. Secara dhâbu, secara praktek, secara tèngka lako langsung, beliau sudah dan telah mengajarin kita semuanya untuk kita mengambil manfaat di dunia qalilan. Sedikit saja, ndak usah banyak-banyak. Karena apa? Karena segala sesuatu yang diberikan oleh Allah di dunia ini itu diambilkan dari nikmat yang di akhirat. Jadi, makin banyak kita ngambil dunia, manfaatkan dunia di dunia, maka makin banyak bagian-bagian kita yang diambil di akhirat itu. بل اترك, bâli' nèngghâl sampèyan. ذلك, dâ' ka'dissa' الفرش الوضيعة. Tinggalkan itu semuanya. Cokop kasor sampèyan sèttong, bhântal sèttong, tekka' abâdâ ta' èangghuy, tapè rampè, kadhâng kasor orèng pas rampè tello', ghi. Bâdâ sè rampè tello'. Rampè tello'. Cokop rampè sèttong, atawa mon cokop, mon ulama-ulama mangkèn, mon sè lakar zuhud, èngghi bânnya' ta' kasokan kasor. Bânnya' ta' kasokan kasor. Tako' nyaman ghâllu. Pas ngèdhâ nyaman ghâllu lagi. Pas ta' ghellem jâgâ tèng malem sè tahajjud, sè qiyamul lail. Sakèng ngerrok malolo. Oke. Mangka jhâ' kènto, Kyai Nawawi, بل اترك, bâli' nèngghâl sampèyan ذلك, dâ' ka'dissa' تمهيد الفرش الوضيعة. Rassa kaulâ mangkèn adâ' rèng alaman tèkèr, asarè. Bâdâ ghi? Ghi bâdâ. Bâdâ ghi sè atapa ghânèka. Sè lakar la niat untuk apa? Nèro Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam, walaupun ada tidak dipakai, itu mungkin hanya keluarganya yang pakai. Sè kiyaèna ghellâ' mungkin alama tèkèr, mungkin alama bidik, alama napa, bâdâ ghi? Bâdâ, cuma jarang. Jarang. Bâdâ jarang. Hampir punah ghi. واقتصد فيه, bân maseddhengnga sampèyan, فيه, è dâlem تمهيد الفرش. فيه, è dâlem tamhid, paseddheng. Ta' osa bi-talebbi. Kita memang disuruh menikmati dunia, cuma jelas ta' ollè bi-talebbi. Contona dhâ'âr saos, makanan, minuman nèka bilâ bi-talebbi dari ukuran yang pasti, nèka overdosis. Kalau sudah overdosis, maka yang jelas terjadi macam-macam. Terjadi penumpukan lemak, terjadi jantung, terjadi kolesterol, terjadi kencing manis, terjadi pethok, pelok, dan seterusnya. Oke, nèka ca'èpon syair kassa, "ما كل ذنب، ما كل داء إلا سببه أكل وشرب." Setiap penyakit itu pasti sebabnya itu makanan dan minuman. Maka Allah Ta'ala adhâbu, "كلوا واشربوا ولا تسرفوا إن الله لا يحب المسرفين." Ngakan dhimin kabbhi jiyâ bân ngènoma, dâ' apa sè èberri' bân Allah kabbhi. Tapè ولا تسرفوا, catatan Allah di situ, ولا تسرفوا. Jhâ' bi-talebbi dhimin kabbhi ngakan ngènom. Sesungguhnya Allah tidak senang kepada orang yang berlebihan dalam makan dan minum. Di hadis disebutkan, usus manusia berapa kèlan? Dan hadis, berapa? Usus manusia di kitab Riyadhus Shalihin disebutkan 18 kèlan. 18 شبرا. 18 kèlan. Bâgi tello' nèka. 18 bâgi tello' bârâmpa? Ennem. 6 kèlan untuk makanan, 6 kèlan polè untuk minuman, 6 kèlan polè untuk ruang nafas, ruang bernafas. Ketika 6 kèlan nèka melebihi porsinya, maka pasti mengganggu ke porsi yang lain. Misalan, ruang makannya 6 kèlan, Pak, sampè' ka 8 kèlan sè. Nèka tentu aganggu ka kennengnga aèng, ka kennengnga nafas. Ketika dua-duanya, Pak, 15 kèlan kabbhi. Tempat minum 15 kèlan. Apa? Bârâmpa ghellâ'? 9 kèlan. Tempat aèng 9 kèlan. Bârâmpa, Pak? 18. Ruang nafas tadâ'. Ah, mangka pas ghâtepegghân kènè. Mengngè. Nyabâ nang èk-sèrèngèghân gua. Ya, apa sè tadâ'? Jadi artinya apa? Artinya apa? Artinya syariat dan medis itu berkaitan, berkaitan. Makanya penemu kedokteran pertama dalam Islam itu adalah orang Islam. Siapa namanya? Dokter Ibnu Sina. Yang memang tersohor itu Dokter Ibnu Sina. Makanya yang masalahnya tasawuf itu sangat memperhatikan tentang masalah pemanfaatan nikmat yang ada kaitannya dengan makan, minum, dan tidur, termasuk peralatan-peralatan tidur. Tuh, kaitannya dengan tasawuf juga semuanya. قال رحمه الله تعالى، فإن النوم تعطيل للحياة. Karena sungguhnya tèdung, karena saongghuna tèdung, ya, تعطيل panèka makosong, makosong للحياة, dâ' kehidupan, dâ' manfaat kehidupan. للحياة, dâ' manfaat kaodi'ân. Pon, nèka tèdung, nèka makosong ka manfaat odi'. Nèka ca' Madhurâ nèka. Tèdung jiyâ bisa makosong, mazero dâ' manfaat odi'. Yang sedianya hidup itu harus bermanfaat. Harus bermanfaat, bisa dhâddhiyâ nilai tambah nang ibadah. Ketika kita salah kaprah dalam tidur, ta' dzikir, ta' niat saè, ta' niat ghâllu sè bhâghus, sè tèdungnga, maka nèka ta'tilul hayat betul. Makosong ka manfaat kehidupan. Satu misal, kita umurnya berapa? 60 tahun. 60 tahun, mulai bâlik 15 tahun, berarti kari berapa? 45. Hidup dalam 45 tahun, setiap harinya kita kurang lebih 24 jam. Potong tèdung berapa? Katakan 8 jam ghâllu. Katakan 8 jam. 24 kala' 8 jam, kari berapa? Kari berapa? Hah? 16. 16 potong sè nyarè èngon. Dhâghâng kabbhi nèka mungkin lebih banyak nèka, lobâr. Pas kari berapa? Kari berapa kena? Ada 14 jam, korang nyarè èngon 12 jam. Kari berapa kari? Kari berapa? Kari duwâ'. Kari duwâ' nèka, paduwâ' ghellâ' ghuna'aghi ibadah kabbhi? Belum tentu. Belum tentu. Anèka kita mengevaluasi nèka. Karena rèka pas bârâmpa ibadahna kita. Itu semuanya kalau tidak diatur dengan niat yang baik. Tapi ketika diatur dengan niat yang baik, mau tidur, niatnya bagus. Mau dagang, niatnya bagus. Mau tani, niatnya bagus. Mau ngladhini keluarga, anak istri, niatnya bagus. Mau nolong tetangga, bagus. Mau kondangan, kondangan semua bagus. Diatur dengan niat, semuanya itu mulai dari tidur sampai bangun, sampai tidur lagi, itu semuanya menjadi nilai ibadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga masuk dalam lingkup, "وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون." Aku tidak menciptakan manusia dan jin, tujuannya hanya untuk beribadah kepada Aku, kata Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, manakala niat itu bisa diperbaiki secara baik, secara bagus, secara objektif, setiap dalam kegiatan sehari-hari diniati dengan baik, maka nilai dhâddhi ibadah sadhâjâ nèka. Tadâ' sè terbuang. Antara konjhângan, marè maghrib, sampè' nèngghâl wiridan. Mon palla, mon ma' kaè nèngghâl mored, sampè' tè buruk mored. Ngghi napa ngghi? Ah, apa bagus niat tuh? Niat sèngko' konjhângan rèya kèng mamennona undangan tatangghâ. Sè ka'dimma mennè undangan ghellâ', Mon niat bhâghus, sunnah. Nomor dua, kèng niat mabhâghus, mabhunga sè ngonjhâng. Karena orèng ngonjhâng bilâ èentarè kan bhunga. Abâ' kèng niat mabhunga. Bânnè sè laèn, bânnè na' laèn. Niat ghânèka. Maka orèng mabhunga orèng nèka ollè ghânjhârân termasuk hadir ka undangan, ya kodhu niat saè. Sè ka'dimma kadhâng mon ta' niat saè abâ' nèka, bâkto orèng orèp nèka sè bânnya' tersita dengan undangan. Èngghi napa èngghi? Termasuk Maki Mansur nèka. Kok pon maro la konjhung la, mono sapa? Bilâ sè abhâjâng awwabin? Bilâ sè abhâjâng, napa nyamana? Sè abhâjâng sholat bâreng maghrib. Ghânèka. Lha, ghânèka, dâ' remma ghellâ', bhâjâng awwabin sè tinggal ghellâ' nèka bisa tertotop kalabân ibadah-ibadah sè laèn, sè nilainya ghellâ' disebabkan niat yang baik. Nèka, ngghi. Makanya hadis yang menjadi referensi secara umum dan menyeluruh itu adalah sebuah hadis yang sangat populer, "Innamal a'malu binniyat." Innamal a'malu binniyat. Bahkan ada ulama yang mengomentari hadis ini bahwa hadis ini termasuk sulusul ilmi. Hadis ini maknanya dan kandungannya termasuk sepertiga dari ilmu. Kenapa kok masuk sepertiga dari ilmu? Na'am, li'anna al-a'mal muqassamah tsalatsa atslutsan. Karena sungguhnya amal-amal itu terbagi tiga. Pertama, a'malul qalbi, amal atè. Yang ketiga, a'malul jasad, amal bhâdhân. Sè sapertello' nèka amalul qalbi. Mangkana koca' sulusul ilmi ghellâ'. Jadi amal jasad, amal atè, yang ketiga a'malul lisan, amal lisan. Jadi amal atè ini kan apa? Sapertello'. Mangkana koca' sulusul ilmi. Sè ka'emma atè ghellâ' termasuk fungsi yang paling utama. Fungsi yang paling utama itu ada hati. Sè ngatur niat ghellâ'. Sekali lagi, niat itu lakon atè bânnè lakon colo'. Niat lakon atè bânnè lakon colo' bânnè. Sampèyan la niat asapikeran pakè salon, usolli fardhu dhuhri. Tapi bâkto takbir ta' niat sampèyan atè, ta' sah. Masa kita sah, kè cè' la pakè salon nèka? Èngghi jaring-jaran salah. Makè la salon niat. Bâkto takbir ta' niat, kan salah, ta' sah niat. Jadi sekali lagi, kita harus pandai mengatur niat. Fi kulli harokatin, dalam setiap gerakan, wa sukunin, dan diam, kita atur niat, maka semuanya itu akan menjadi ibadah kegiatan kita semuanya. Dari tidur sampai bangun, sampai tidur lagi, menjadi ibadah kita semuanya. Ada sè terbuang. Kemudian, "Fa innan nauma ta'tilun lil hayat." Nah, terus ta' dhâddhi ta'tilul hayat, kodhu niat nèka, Pak. Kodhu niat diatur. Karena sungguhnya tidur itu mekosong ke manfaat kehidupan. Terus manfaat odi' atur dari niat. Makanya disebutkan akhirnya, "Illa idza kanat yaqadhatuka wabalan." Kecuali tatkala bâdâ yaqadhatuka, ponapa ngèdingnga sampèyan. Ngèdingnga sampèyan, ta' tèdungnga sampèyan, wabalan panèka dhâddhi bahaya. Ai su'an tegghâssa jhubâ', fil aqibati, dâlem akibat. Engko' mon ta' tèdung dhâggi', alako jhubâ', alako ini, alako itu, alako maksiat, buksiat. Alaika, atas sampèyan. Fanaumuka salamatun. Mangka dhinèng tèdungnga sampèyan, salamatun, panèka dhâddhi kasalameddhân, lidinika, kaangghuy aghâmana sampèyan. Mon kèra mon ta' tèdung, mon ka'-kamma bâdâ kanca sangajâ, kanca sanèka-sanèka, lebbi bhâghus sampèyan ngètek è kamar, konci, tèdung. Malè ta' jâ-kajâ ka orèng. Karena kanca nèka termasuk bahaya kanca nèka. Bâdâ kassa' orèng tabok narkoba, direhab, berhenti sudah lama, akhirnya kambuh lagi. Apa mè' kambuh lagi? Dipengaruhi kanca. Kancana dâteng, kancana dâteng, ta' kèya, akhirnya noro' polè. Narkoba apa? Polè. Jadi, kanca nèka sangat, sangat berbahaya. Mangkana bi' hikam ya ada mari sebuttaghi. "La tashab man la yunhiduka haluhu, wa la yadulluka 'ala Allahi maqaluhu." Sampèyan nèka jhâ' akancana orèng sè tèngka lakona bân dhâbuna ta' bisa anoto'aghi ka bhârâng saè, jhâ' kakanca. Jhâ' akanca orèng sè tèngka lakona dhâbuna ta' bisa noduwaghi ka saè, ta' bisa ngajhâk ka saè, jhâ' kakanca. Mon akanca orèng temmo pora, nèmplè' sampèyan, ètemmo pora kèya sampèyan. Oke, mangkana tè-ngatè termasuk bi' Qur'an kita èpessen, pon. "Ya ayyuhalladzina amanu taqullaha wa kunu ma'as shadiqin." Hai orang-orang yang beriman, takutlah kalian dan bersamalah kalian dengan orang-orang yang benar. Supaya napa? Supaya ta' kennèng sakètan kita nèka, ketika teman kasa alako jhubâ'. Dhâddhi, mon ghellâ'-ghellâ' ngèdhing nèka bahaya, alako maksiat, lebih bagus tèdung bhâi. "Fala mukhalafatul lidzalik fastajlibin nauma." Mangkana arèka sampèyan, dâ' tèdung. Dhâddhi usaha perbuatan-perbuatan sè bisa abâ' nèka tèdung. Mon parlo, ngènom obat tidur. Mon kèra dhâggi', mon ngèdhing nèka, èbân-kabân-bân bân ca-kanca. Èbâghi bân ka-kamma. Mon ta' lo tèdung sampèyan. Kèng pessen ka sè binè', dhâggi' mon la mancèng bhâjâng, jâgâi bhâjâng. Apa 13 ta' bhâjâng. Ta' napa pil, mungkin pil tidur, mungkin akan beri selamat nèka. Nèka mas fastajlibin naum. Narèka sampèyan, artinya usaha sampèyan dalam apa sebisa tèdung. Hina idzin nalikana ta'tilul hayat. Hina idzin nalikana idza kanat yaqullu qabalan. Mangkana narèka sampèyan tèdung, hina idzin nalikana idza kanat yaqaduka wabalan kama marra. Wa yusannu, bân èsunnataghi, lil insani, kaanḍi' orèng, idza faraqa firasyahu, tatkalana apèsa orèng, firasyahu, ḍâ' katèdunganna orèng, wa ada, bân abâli orèng insan, ilaihi, ḍâ' firasy, ayyanfadhahu, ayyanfadhahu, infadha yanfadhu. Nafadha yanfadhu. Ayyanfadhahu, ponapa aghrebbhâi insan ḍâ' firasy. Otabâ ghebbhâs, ghebbhâs otabâ aghrebbhâi tempat tèdungnga ghellâ', mon èdina'aghi, pas abâli polè ka tempat tèdung, bi' Islam soro bersè'è. Anapa soro bersè'è? Tako' bâḍâ hèwan, tako' bâḍâ kala, tako' bâḍâ ngèrèngè, tako' bâḍâ napa. Nèka begitu detailnya Islam mengatur terhadap makhluknya. Sampè' lama bhâi nèka, soro bersè'è jiyâ lama, mabâli polè ka tèdungnga, bulâ tekka dina'aghi. Kalowar bâ' ḍemma bâli polè ka tèdungan, bersè'è. Tako' bâḍâ hèwan, tako' bâḍâ apa, tako' bâḍâ macem tèkos, apa kabbhi. Bersè'è ghellun, tako' bâḍâ panyakèt kènè. Qabla an yanama fihi, sebelum tèdung, wasila insan fihi, dalam firasy. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, "Idza awa ahadukum ila firasyihi falyanfadh," nafadha yanfadhu, "firasyahu bidakhilati izarihi." Tatkala berlindung ahadukum, sapa sala sèttong dhimèn kabbhi, ila firasyihi, ḍâ' ka tèdungnga ahad, falyanfadh, maka aghebbhâs ahad, aghrebbhâi ahad, firasyahu, ḍâ' ka tèdungnga ahad, yakni ḍâ' laman, imma saprèy otabâ napa, bidakhilati firasyihi, kalabân ḍâlemma sarongnga ahad, mon ta' anḍi' panebbhâ, anḍi' panebbhâ ghi' panebbhâ. Nèka kalabân ghâmpang Rasulullah soro ghrebbhâi bân sarongnga. Tako' bâḍâ ponapana. Wa la yadri, fa inna, maka songghuna ahad, la yadri, panèka ta' onèng ahad. Ma ḍâ' bhârâng khalafa sè nèngghâl ahad, ḍâ' ma alaihi atas firasyahu. Tako' dina'aghi bâkto kajeḍḍing bâ' kamma nèka bâḍâ hèwan, bâḍâ kala, bâḍâ sangghâr, bâ' napa ghi. Rawahul Bukhari wa Muslimun an Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Wa'lam, bân onènga sampèyan, wallahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Qala Al-Hikam rahimahullahu ta'ala, wa nafa'ana wa auladana wa dzurriyyatina wal muslimin wal muslimat wal jahilin wal jahilat bi ulumihi fid darain, amin. Ila an qala kama. As-satru ala qismaini, kan? Oke. Qala rahimahullah ta'ala, "As-satru ala qismain." Dhinèng notobhân. Notobhi lakona abâ', ghi. Notobhi lakona orèng, notobhi kalakona abâ'. Jadi, notobhâna Allah ka kalakona ka kabulâna ghânèka. Otabâ notobhâna orèng ka abâ' dhibi'. Ala qismain panèka ing attasè duwâ' du'uman. Satrun anil ma'siyati. Sèttong notobhân dhâri ma'siyat. Yakni Allah notobhân ka sèttong hambanya dhâri alako ma'siyat. Bân Allah artèna ta' èpalako ma'siyat. Ini palèng ontong nèka. Orèng hamba Allah, mon bân Allah ta' èpalako ma'siyat, nèka palèng ontong. Palèng ontong. Palèng ontong ini. Mangkana neng hadis disebutaghi ghi' bhuru, ghi' sè ta' jhâbâ dhâggi' taon polè. Siyamu yaumi Arafah yukaffiru as-sanatal madiyah was-sanatal mustaqbalah. Pasa arè Arafah nèka bisa alebbur dhusa sataon sè la marè. Taon sè kalèbât. Bân sataon sè bhâkal dâteng. Paham, ya? Pasa arè Arafah tangghâl 9 bisa nebbhus dhusa sataon sè la marè. Bân dhusa sataon sè bhâkal dâteng. Pasa ghi' bhuru? Bâdâ sè pasa? Bâdâ sè ta' pasa? Bâdâ ghi? Sè ta' pasa ghi' bhuru, pasa Arafah, dhâggi' dâtengnga polè. Taon polè. Insyaallah, bâdâ sebuah ulasan, sebuah analisis dari ba'dul ulama, bahkan ba'dul ulama sahabat, insyaallah Ibnu Abbas yang menganalisa itu, bahwa orang yang puasa Arafah tidak akan mati setahun setelahnya. Kaulâ pasa ghi' bhuru. Alhamdulillah, insyaallah kaulâ sataon mangkèn ghi' ta' patè. Ke depan nèka. Lihat kitab Ibnu Katsir. Di Ibnu Katsir ada penjelasannya. "Man shoma yauma Arafah la yamutu fis sanatil lati ba'dah." Sapa pasa Arafah ta' matè sataon sè bhâkal dâteng. "Wa man mata ba'da shaumi Arafah," kèng ta' pasa beliau. Mon sapa sè lanjhâng pandhâ omor matè neng bâkto ka'iyâ, bi' Allah Ta'ala ta' èpastèyaghi pasa. Èbâ sè pandhâ omor kan ka'iyâ pas ta' èpakellar pasa. Bâdâ sabâb. Dhâddhi, tè-ngatè sè ta' pasa ghi' bhuru, tako', tako'. Tako', tako'. Hah? Mangkana bâ komplain. Komplain. Orèng komplain, "Èngghi kèya mon sè la marè sapora. Mon sè ta' èlakon sataon, napa sè sapora?" Nèka komplain orèng. Sè sataon bhâkal dâteng nèka ghi' ta' èlakonè, napa sè sapora? Qala ulama, bima'na annallaha la yuqaddiru lahu fi'lal ma'siyati sanatan mustaqbalah kamilah. Itu artinya. Kalabân artè Allah Ta'ala, orèng sè apasa ghellâ' bi' Allah Ta'ala ta' èpalako ma'siyat sataon sè bhâkal dâteng. Nèka tamaso' satru nèka. Was satru ala qismain. Satrun anil ma'siyati. Contona kamma? Bi an yamna'ahu anha. Kalabân nyegghâ Allah Ta'ala. Abendung Allah Ta'ala dâ' morèd otabâ dâ' al-abdu anha, dâri maksiat. Wa la yuhayyi'a, bân ta' nyèyapaghi Allah lahu, onto' orèng, onto' al-abdu otabâ morèd, asbabaha, dâ' sabâb-sabâb maksiat. Oke. Dhâddhi Allah Ta'ala membendung orèng ghellâ' dâri maksiat. Bân ta' nyèyapaghi fasilitas-fasilitas maksiat. Kadhâng-kadhâng orèng nèka ta' andi'. Tapè bi' Allah sè ngalakowa maksiat, pas èpaandi'. Nah, bâdâ nga' kènè. Berarti Allah nyèyapaghi fasilitas-fasilitas onto' lako maksiat. No ora paraban, ta' andi' pèssè. Tinggal karep pas nemmo pèssè. Èto'or sampè' tello'. Nyarè ka Sorbhâjâ. Mungkin nèka mon ora rèng binè' sampèyan mènta salèkor, bâ. Salèkor to'or kabbhi bi' engko'. Bisa. Mon bi' Allah Ta'ala, la èsiyapaghi onto' amaksiat. Maka alhamdulillah, kita semuanya bi' Allah Ta'ala sè ètotobhân dâri maksiat, artinya Allah Ta'ala ta' nyèyapaghi sabâb-sabâbbhâ maksiat ghellâ'. Amin. Allahumma amin. Wa la yuhayyi'u lahu asbabaha, nèka ma'nana. Bân ta' nyèyapaghi Allah onto' abdun, onto' morèd, asbabaha, sabâb-sabâb maksiat. Jhâ' rèng mon Allah nyèyapaghi orèng ka maksiat nèka la bâdâ bhâi. Sètan manossa, sètan alos nèka bâdâ bhâi sè ngajhâk sèngko' orèng ghellâ' tèbâ ka maksiat. As-satrun, wa satrun fiha. Wa satrun, bân notobhân è dâlem maksiat. Apa notobhân dâlem maksiat? Allah Ta'ala notobhân ka orèng ghellâ' è dâlem maksiat. Dâlem artèna, orèng ghellâ' bân Allah Ta'ala ètakdir, èpastè alako maksiat. Katakan masalan zina gitu. Tapè Allah Ta'ala ètotobhân. È dâlem ghânèka ètotobhân. Termasuk ta' èpapaddhâng ka orèng. Tatangghâna ta' èpatao. Kancana ta' onèng jhâ' maksiat. Nèka satrun fiha nyamana. Ini beliau ditutupi, dia ditutupi oleh Allah fiha, dalam maksiat itu. Sudah masuk di maksiat, tapi bi' Allah ètotobhân. Kancana ta' èpatao, tatangghâna ta' èpatao, pamarènta ta' èpatao mennang naghârâ Islam, ètotobhân. Sampè' ta' èpèghâ', ta' èsanksi, ta' èjilid ghâllu ghânèka. Satrun fiha nyamana nèka. Ai ma'a fi'liha, sarta asareng alako maksiat. Contona napa? Bi alla yudhhiraha linnasi hala fi'liha. Bi alla yudhhira, kalabân ta' maddhângaghi Allah dâ' maksiat. Linnasi, dâ' manossa, hala fi'liha, è bâkto ngalakonè maksiat. Ta' èpatao. Ètotobhân. Korupsina sekian triliun. Korupsina sekian M. Tapè Allah ètotop ta' èpapaddhâng. Nèka satrun fiha nya. Oke. Satrun fiha. Au ba'dahu, otabâ samarèna fi'liha. Bâkto ngalakonè ta' èpapaddhâng bân Allah ka orèng. Ba'dahu, samarèna ngalakonè la marè. Ta' èpapaddhâng jhughân bân Allah Ta'ala. Nèka nyamana satrun fiha. Nèka bellâsân Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coba evaluasi, berapa banyak manusia-manusia yang sedang melakukan maksiat, tapi orang lain tidak tahu. Berapa banyak orang yang sudah melakukan maksiat, tapi orang lain ta' èpaonèng. Nèka nyamana satrun minallah. Ya sattarul uyub, ustur uyubana, uyubad dunya wal akhirah. Amin, Allahumma amin. Fal ammatu, maka dhinèng orèng omom, ya. Ammah nèka orèng omom. Bânnè orèng khusus. Li adami tahaqquqihim, karena ta' tahqiq ka ammah. Li adami tahaqquqihim, karena ta' tahqiq ka ammah, ta' nyatana ammah, bihaqaiqil iman, kalabân bânnya'-bânnya' hakèkatta iman. Karo ghun imanna lè'-kolè'èng, imanna kèsèngnga tok, ta' maso' ka atè sè palèng dâlem. Ini kayakinanna tèpès-tèpès. Yaghlibu alaihim syuhudul khalqi. Panèka ngalèddhi Ngalendi, alaihim atas amma, syuhudul khalqi, ponapa nèngalana makhluk. Nèka rèng omom. Dhâddhi orèng omom nèka karna imanna ghellâ' pès-tèpès, iman makè nèngkè, pès-tèpès ngakolèn bhâbâng, nèka sabellum ibadah, nèka makhluk kaadâ' sè paddhâng. Abhâjângnga makhluk sè paddhâng. Kadhâng kancana sè paddhâng, terro katèla kancana sè asojud, terro katèla orèng laèn sè asojud, terro paddhângnga ka orèng laèn sè asojud, bân samacemma kabbhi. Nèka syuhudul khalqi, ya. Bâdâ makhluk sè kodhu paddhâng, sè paddhâng nèka makhluk laèn, material. Sabellum abhâjâng, sabellum atahajjud sè paddhâng napa? Manfaatnya tahajjud. Barokahna tahajjud dâri material sè paddhâng kaadâ'. Anu tahajjud, nalè lancar rejhekkè. Nèka nyamana termasuk syuhudul khalqi nèka. Mè' aduha to sampèyan. Ati terro lancar urusan. Ta' syuhudul khalqi nyamana. Mestinya gimana? Mestinya kita ibadah nèka. Pertama yang harus kita lihat nèka syuhudul khaliq. Syuhudul khaliqi, nèngalè zat pencipta. Mon la kabâ' nèka tojjhuna ghellâ' fokus ka zat pencipta, maka al-khalqi bhâkal noro' bunte'. Ta' osa dimenta, ta' osa èkanèya. Paham, ghi? Conto, masalan, bhâjâng duha. Bhâjâng duha nèka bânnya', Ka'. Faedana bânnya'. Pertama, nèka masehat bhâdhân. Nomor dua, mabânnya' ghânjhârân. Nomor tello', malancar rejhekkè. Nomor empa', matennang ka atè. Oke. Nomor lèma' nèka makompak antar keluarga bân masyarakat. Orèng sè lakonè duha. Faedana ka'iyya. La pastè faedah ka'iyya. Mangkana sampèyan bilâ lakonè duha, jhâ' aniyat ghânèka sampèyan. Berarti mon sampèyan aniyat ghânèka, berarti sè paddhâng asolat duha ghellâ' syuhudul khalqi sampèyan. Makhluk sè paddhâng kaadâ' termasuk faedah-faedah ghellâ' ghânèka. Napa sè kodhuna? Toh, ghellâ' apa jamaah duha nèka syuhudul khaliqi awwalan. Nèngalè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Niat karena Khalik pertama. Kalau kita sudah fokus ke Khalik, maka nanti al-khalqi semacamnya nèka noro' bunte' kabbhi. Pon. Secara logika, sampèyan onèng, tao sampèyan, obat Ultra Flu. Onèng, tao? Obat Ultra Flu. Untuk apa nih? Untuk pilek polè. Flu batuk, flu cèthak. Tahu kan? Pertanyaannya mungkin, ini kan sudah muta'ayyin situ, jelas bahwa faedahnya seperti itu. Para sampèyan nèka waktu menelan obat itu, kalau tidak niat, tidak berhasil. Apa kata dokter, "Sampèyan nanti kalau menelan obat ini, kamu harus niat ini, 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 ini." Empat poin umpamanya. Kalau tidak niat, tidak hasil. Apa begitu? Jelas tidak, kan? Baik niat maupun tidak niat, sampèyan sudah, karena ini hasilnya sudah begini. Ya, tapi sampèyan hasil. Tak usah niat. Karena di sini sudah ada hasilnya di situ. Paham? Sanèka jhughân sampèyan niat ibadah-ibadah, sè khasiatnya begini, begitu, begini, begitu. Sampèyan tak usah niat. Li syuhudil khalqi, wa syuhudil khalqi, wa ala syuhudil khalqi. Tapi fokus niat syuhudul khaliq karena Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jelas, ngghi? Itu analoginya seperti itu. Oke, maka jhâ' kènto, fal amma li adami tahaqquqihim bi haqa'iqil iman, yaghlibu alaihim syuhudul khalqi. Naudzubillah. Jadi setiap apa bâdâ kegiatan ubudiyah bân ritual nèka sè paddhâng nèka padâ, sè paddhâng nèka syuhudul khalqi. Apa itu manusia, apa itu fisik, apa itu material, apa itu yang lain-lain. Posisi, jabatan, semua itu kan khalqi semuanya itu. Bisa kan, ini? Buang al-khalqi itu semuanya. Kita harus syuhudul khalqi daiman wa abadan. Itu yang diminta Allah dan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ini tasawuf. Wa yatawaqqa'una minhum, bân rep-ngarep sapa ammah, mengharap-harap ammah itu, minhum, saking al-khalqi, husulal manafi'i, dâ' hasil bânnya'-bânnya' manfaat. Sè abhâjâng duha, ngalèk manfaat. Sè abhâjâng malem, ngarep manfaat dâri jiyâ. Dâri makhluk, dâri apa kabbhi. Naudzubillah. Wa daf'il madarri, bân nolak bânnya'-bânnya' mudarat, bahaya. Dhâddhi, sè rèng sapanèka carana ghellâ' niyat teles. Coba, fayura'unahum. Ra'a yura'i. Yura'i, yura'i, yura'una. Fayura'una, mangka riya' pasèra amma hum dâ' al-khalqi. Riya' ka makhluk. Terro posisi di hati makhluk. Terro pangkat neng atè makhluk. Terro èalemma neng atè makhluk. Bân samacemma kabbhi. Naudzubillah. Sakali maghellâ', orèng sè riya' è dâlem amal, maka amalnya ghellâ' haba'an mansura. Maka debu yang sudah ditebar-tebar itu. Ada. Wa yatazayyanuna, bân berhias pasèra al-ammah. Berhias pakaian, a-make up alama ghellâ'. Sampè'-sampè' maca Qur'an, nèka aspikeran, asalonan, lagunya macem-macem, ako'-lèko' semacam itu. Yatazayyanun, maca Qur'an yatazayyanun. Kenapa? Sè paddhâng tetanggana kaadâ', sè paddhâng masyarakat kaadâ', al-khalqi kaadâ', Allah ta' paddhâng. Dhâddhi, ampon lè ter-poter. Naudzubillah. Tè-ngatè nèka sampèyan, oke. Wa yatma'una fihim, bân rep-ngarep pasèra al-ammah fihim neng al-khalqi. Rep-ngarep dâri orèng, dâri makhluk, dâri masyarakat. Ta' ngarep ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naudzubillah min dzalik. Wa yatamallakuna baina aidihim. Tamallak nèka ma'nana, apa, Ki? Napa nyamana, apa? Ca' Madhurâ napa? Hah? Hah? Napa nyamana? Dâlem lagi. Terro yang kebagusan, napa artinya? Mengambil hati. Cari muka. Cari muka, ya. Wa yatamallakun, napa ca' Madhurâ sè palèng salpa nèka? Hah? Berbuat sesuatu yang seakan-akan itu di mata teman, di mata tetangga, di mata masyarakat, itu luar biasa lah. Coba ca' Madhurâ, kira. Madhurâ kita bi' pon kene, kene. Baina aidihim, di depan al-khalqi itu, di depannya. Jadi, pura-pura bagus, nah, ghâllu, nah, ghâllu ki. Pura-pura bagus, pura-pura baik, pura-pura loman, pura-pura dermawan, pura-pura khusyuk, pura-pura ini, pura-pura itu. Artinya, melakukan pura-pura, pura-pura di depan al-khalqi. Ya, bânnè katerro sodok satengnga nèka. Nèka termasuk panyakèt atè sè palèng berbahaya. Naudzubillah. Wa yakrahuna an yattali'u minhum ala ma tasqutu bihi manzilatuhum. Wa yakrahuna, bân ta' senneng al-ammah ghellâ', an yattali'u, dâ' nèngalè al-ammah, dâ' nèngalè al-khalqi minhum, dâri al-ammah. Rajulna, rajulna polè. Wa yakrahuna, bân ta' senneng pasèra al-ammah, an yattali'u, dâ' nèngalè al-khalqi minhum, dâri al-ammah. Nèngalè ammah attas bhârâng, tasqutu, sè bisa gugur, bihi, sabâb ma, manzilatuhum, ponapa dârâjhâddhâ al-ammah, min qulubihim, dâri bânnya'-bânnya' atèna al-khalqi. Dhâddhi, abâ' ghellâ' sangat ketakutan apabila apa namanya, kelemahan-kelemahannya, celah-celahnya, keburukan-keburukannya nèka diketahui orang lain atau makhluk lain. Karena apa? Karena itu bisa menggugurkan derajat dan posisi mereka. Lagi-lagi, sangat cè' takon. Tapè ta' aromasa, sè palèng onèng ka cellana bân kelemahannya, keburukannya itu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dhâddhi, dâlem artèn, tèmbhâng ka Allah, tako'an ka manossa. Tèmbhâng ka Allah, tako'an ka tatangghâna. Padahal sè onèng ka Allah, cellana. Naudzubillah. Allah, Allah, Allahu Akbar. Walidza qala, bân karena panèka, adhâbu musannif, "Yatlubuna minallahi as-satra, ay yastura alaihim fiha, ay fi hali kaunihim amilina laha wa mustakhfina biha wa muhibbina laha, wa innama talabu dzalika khasyata suquti martabatihim indal khalqi idza tala'u ala halihim, fayafutuhum ma kanu yatawaqqa'una minhum min husulil manafi'i wa daf'il madar." Yatlubuna, nyoprè, mencari, mengharap, pasè amma, minallah, dari Allah Ta'ala, as-satra, dâ' ètotobhân cellana otabâ dhusana. Ay yastura alaihim, tegghâsna notobhi, kodhu notobhi Allah. Hum alaihim, atas amma, fiha, è dâlem maksiat. Ay fil maksiati, ay fi hali kaunihim, tegghâs è dâlem bâkto bâdâna amma, amilin, panèka ngalakonè, laha, dâ' maksiat. Wa mustakhfina, bân nyamarraghi, biha, kalabân maksiat. Wa muhibbina laha, bân lebur senneng dâ' maksiat. Tapè usaha'aghi dâ' remma sè ta' paddhângnga ka orèng, bân ka tatangghâ, bân ka makhluk. Anapa ma' sanèka? Khasyata suquti martabatihim. Wa innama talabu, bân pastèna nyoprè amma dzalik dâ' ka'dissa' as-satru, khasyata suquti martabatihim, karana kobâtèr tako' ghâgghâr dârâjhâddhâ amma ghellâ' indal khalqi, neng adâ'na makhluk. Tako' tadâ' nilai, yâ. Tako' pas ta' èrèken orèng. Tako' pas ta' bisa lebbi karena dârâjhâddhâ la tadâ' ghâgghâ nèka. Sedang Allah nèka selalu memantau, masyaallah. Pas tako'an ka orèng. Naudzubillah. Idza thala'u, tatkala nèngalè al-amma, ala halim, atas kabâdâ'ânna otabâ kondisina al-amma. Fayafutunahum, maka mafot, maabsen dâ' al-amma, ma ponapa bârâng, kanu sè bâdâ al-amma, yatawaqqa'una, panèka ngarep-ngarep al-amma, minhum, dâri al-khalqi. Pas ta' ollè berkat dâ'. Ta' ollè rèya, ta' ollè rèya, ta' ollè rèya. Pas dikucilkan, anu, anu, sabhârâng. Oke. Wa daf'il madar, bân nolak bânnya'-bânnya' madarat, bahaya. Wa haula humul ladzina ya'tamiduna ala ghairillah. Wa haula, ètènèng ka'dissa' al-amma, alladzina, panèka orèng bânnya', ya'tamiduna, sè ngandellaghi, alladzina ya'tamiduna, sè nyangghârraghi, alladzina ya'tamiduna, yang mengandalkan, alladzina ala ghairillah, atas selain Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ta' ngandellaghi Allah, tapè ngandellaghi makhluk. Ca'èpon ulama sufi neng è adâ', mon orèng nèka ngandellaghi makhluk, ta' ngandellaghi Allah, togghulâ orèng è'-naè'an, dupa' ka attas, pas kalowar negghu', teppa' ka tanapo. Tao tanapo? Rancang kaju, ta' begitu rajâ, tapè mopok, ètegghu'. Abâ' naè' ka attas negghu', ghâggâr ta' ghâggâr? Tabbhughân ta' tabbhughân? Ya, tabbhughân. Ètegghu' teppa' ka tanapo. Ya, padâ. Dhâddhi ghâggâr tabbhughân. Jhâ' negghu'ân ka makhluk. Jhâ' ngandellaghi makhluk, ngandellaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ghâbây wasilah ta' napa, ngghi. Tapè jhâ' sampè' andellaghi. Ghâbây wasilah ta' masalah. Amal ghâbây wasilah ka Allah Ta'ala. Makhluk ghâbây wasilah ta' napa. Karena ketika Rasulullah adhâbu, "Idza sta'anta fasta'in billah." Kakè mon mènta tolong, mènta tolong ka Allah. Pas komplain orèng, "Mon sapanèka mangkè kaulâ, mon mèkola roma ta' bâbâ, kaulâ la ta' ngajhâghâ tatangghâ, Pak, mènta tolong ka Allah." Lè-ngallè roma, bhâdhân nèng katello. Sèra sè mèkola, yâ. Mènta tolong ka Allah. Allah ta' kèra nolongè langsung. Mastè lèbât sabâb. Mangkè mènta tolong ka tatangghâna sampèyan. Hakèkat mènta tolong ka Allah. Wasilah tatangghâ ghellâ'. Idza sta'anta fasta'in billah. Mangkana tèng abhâjâng, neng Fatihah napa? "Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in." Ta' kèra mènta tolong ka tatangghâ neng bhâjâng, kok. Pastè mènta tolong kan ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Coma Allah aghâbâyaghi, "Innallaha yaj'alu likulli syai'in sababa." Sabâb ghânèka sè anu. Tapè itu ya tawakkul ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Conto sanèka, sampèyan ngèjhâm obâng, kalowar sampèyan dâri compo'na, entar dâ' Ustadz Hamid. Parlona ngèjhâm obâng ka Ustadz Hamid. Bârâmpa? 1 juta. Kalowar dâri compo' sampèyan ngandellaghi sèra? Mon sampèyan kalowar dâri compo' sè ngèjhâm ka Ustadz Hamid, ngandellaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala, ta' èberri' bi' Ustadz Hamid, ta' kèra pegghel sampèyan. Paham? Tapi ketika sampèyan kalowar dâri compo' ngèjhâm obâng ka Ustadz Hamid, ngandellaghi Ustadz Hamid, Allah ta' èpakadâ', ta' èberri' bi' Ustadz Hamid, sampèyan apèsowan molè. Bhidhâna kan? Bhender bhidhâna? Asli kan? Dhâddhi ponapa kabbhi nèka sè èpakadâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bhender jhughân orèng adâ'wa, ngajhâk orèng amaksiat. Mon bâkto kalowar dâri compo', alang-alang mungkarot, kaadâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala, ghun abâ' ghellâ' wasilah. Ta' ètoro' bi' masyarakat, sampèyan ta' sedih. Jhâ' rèng kèng bi' Allah kita anu. Kita kait. Ngèlingè, bisa nga' nèka maratekaghi? Mangkana tadâ' napa? Tadâ' orèng adâ'wa sè ghellu' sè lakar ahli nèka pegghel adâ'. Kecuali sè èdorong nafsu. Kapan ta' ètoro', pas rèng-morèng, "La ta' ngajhâk polè, la jâ' engko'." Adâ', berarti pas ambu ghânèka. Naudzubillah. Maka kita ayo belajar ke depan ngandellaghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kalabân dhâbu sè ghellâ', "La yaghlibu li adami tahaqquqi faqal iman, yaghlibu alaihim suduhal kacau." Sampai kita al-Khaliqnya dulu dikedepankan. "Fayafutuhum ma kanu yatawaqqa'unahu min manafi' al-madar, wa hum ahlus syirkil khafi." Nah, nèka. Orèng sufi, orèng sè ngandellaghi laènna Allah ghânèka. Wa hum ahlus syirkil khafi. Wa hum, dhinèng ka'dissa' alladzina ya'tamiduna ala ghairillah. Jadi orang-orang yang mengandalkan selain Allah itu adalah ahlus syirkil khafi. Termasuk orang-orang syirik al-khafi yang samar. Tak nampak kesyirikannya, tapi berbahaya. Dhâddhi, syirkun ini kan berdua neng tasawuf, ki. Syirkun jaliyun dhahirun, nomor dua, syirkun khafiyun. Syirkun jali jelas Allah Ta'ala dipersekutukan dengan makhluk. Syirkun khafiyun, yakni ibadahna ghellâ' ta' fokus ka Allah. Syirkun khafiyun, ibadahna ta' fokus ka Allah. Karena makhluk. Karena ngarep ini, karena ngarep itu. Itu namanya syirkun khafiyun. Alladzi yukhriju sahibahu min haqaiqil iman. Alladzi yukhriju, sè makalowar ponapa syirkun khafi, asy-syirkul khafi, sahibahu, dâ' sè andi' syirkun khafi, makalowar min haqaiqil iman, dari hakikat-hakikat iman. Wa fi mithlihim qala, bân è dâlem sapadâna alladzina. Alladzina sapa? Sè ngèdhâllaghi makhluk. Qala Allahu Ta'ala, dhâbu Allah Ta'ala, "Yastakhfuna minan nas." Nyamarraghi pasèra alladzina, dâ' lakona, minan nas, dâri manossa. Nyamarraghi alladzina ghellâ' dâ' dusana, minan nas, dâri manossa, wa la yastakhfuna minallah. Bân ta' nyamarraghi alladzina dâ' dusana, dâ' jhubâ'ân, dâ' cellana dâri Allah, wa huwa ma'ahum. Halè dhinèng Allah panèka asareng alladzina. Padahal Allah Ta'ala nèka asareng. Tapè ta' samarraghi. Jhâ' Allah Ta'ala onèng mungkin dâ' bhârâng samar. Oke. Wal khassatu wallahu a'lam bissawab. Sallallahu alaihi wasallam. Amin. Qala al-jami'u rahimahullahu ta'ala, wa qalbah wa ja'ala salih alim alim. Qala ta'ala, qala mu'allif. Ya, alhamdulillah, qala. Halaman 74. Oke. Halaman 74. Sampè' dhâbuna? Halaman 74, sebelah kanan. Wa qala al-Imam Ibnul Hajj Muhammad Al-Maliki, ya, min fi kitabil Madkhal, neng kitab Madkhal. Innas sunnata fi adhanil jum'ati idza su'idal imamu 'alal mimbari an yakunal mimbaru 'alal manari. Inna sunnata, saongghuna sunnata è dâlem adzan Jum'at. Temmo kabbhi, ghi. Kana panèka bâdâ adzan, adzanul Jum'ah 'ala ahdin Nabi, neng zamanna Nabi sallallahu alaihi wasallam, wa Abi Bakrin, bân neng zaman Abu Bakar bân Umar, wa sadran, bân wal awwal min khilafati Utsman, dâri khalifana Utsman radhiyallahu anhum. Wa kanal muadzinuna salasatun. Bân bâdâ pasèra bânnya'-bânnya' tokang adzan, salasatun, bân nèka tello'. Jhâ' Madhurâna orèng adzan, zaman Nabi bân Abu Bakar sampè' Utsman nèka è attas menara. Adzan awwal, adzan sani. Pas kemudian nèka sè cokop adzan è bâbâ, ta' masalah. Apalagi sudah ada mic yang corongannya empat di atas. Dhâddhi, nongko' ka menara percuma. Selesai. Selesai. Lianna, apa namanya, al-hukma yaduru ma'al illati wujudan wa adaman. Hukum itu berputar bersama illatnya, bersama sebabnya, adanya dan tidak adanya hukum itu tergantung illat. Kalau dulu belum ada mic, belum ada speaker, sunnat orang adzan itu nongko' dâ' kennengngan sè tèngghi. Terserah apa itu menara, apa koncong ghunong, koncong perrèng. Mon adzan pas ongghâ ka koncong perrèng masalah. Ta' napa. Tapi ketika sekarang sudah teknologi berubah, neng è bâbâ lebbiyân bân sè neng koncong perrèng. Ya ta' osa lah. Percuma rèng aspeakeran, kèng ka menara apa bâlâ. Paham, ghi? Tokang adzan Rasulullah nèka tello'. Mangka sebuttaghi kanto, "Wa kana al-mu'adzinu salasatan." Bân bâdâ pasèra bânnya'-bânnya' tokang adzan, salasatan, panèka tello'. Yu'adzinuna wahidan ba'da wahidin. Tello' bi' napa? Yu'adzinuna wahidan ba'da wahidin. Tsumma lamma manafan adzanan akhar biz-zawra wa abqal adzan alladzi kana sallallahu alaihi wasallam 'alal manar. Wal khatib 'alal mimbar. Wal khatib 'alal mimbar idzaka, tsumma innahu lamma tawalla Hisyam bin Abdul Malik akhadha al-adzan alladzi fa'ala Utsman biz-zawra wa ja'alahu 'alal manar. Nèka napa? Teknis karo nèka. Teknisnya yang berubah. Bân bâdâ pasèra mu'adzinun, bânnya'-bânnya' sè adzan nèka tello'. Napa tello'? Bân qomat nèka sè maksod, ai ma'a iqamatihi. Yu'adzinu wahidan ba'da wahidin, adzan setelah ghellâ', sabareng sèttong, sabareng sèttong. Sèttong, sawarèn sèttong. ثم زاد عثمان, pas nambâi Utsman, بعد ابن عفان، أذانا آخر, adzan sè laèn, بالزوراء, sè neng Zawra. Yakni sè neng Zawra. وأبقى الأذان, bân nettep Utsman dâ' adzan, الذي كان, sè bâdâ adzan, è attas sabâna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. على المنار, ing attas manara. والخطيب, bân khatib ing attas mimbar. إذ ذاك، ثم إنه لما تولى, maka karè saongghuna kalakowan لما تولى, sampon ngobâsaè pasal Hisyam bin Abdul Malik selaku khalifah, أخذ الأذان, mondhut Hisyam dâ' adzan الذي فعله, sè ngalakonè adzan pasal بالزوراء, neng Zawra, وجعله على المنار, adhâddhiyâghi Hisyam dâ' adzan ing attas manara. Itu teknis saja. Pagghun adzanna duwâ', tello' bân qomata. Pon. الخصوص 41, dhinèng kekhususan sè nomer 41, panèka istisqa. Minta ojhân, nyo'on ojhân ka Allah, عند خطبة الجمعة, nalèkana khutbah Jum'at, ta' osa abhâjâng istisqa. Cokop neng khutbah. Nèka bâdâ sè adhâbu sakènto. Buktèna nèka, Kanjeng Nabi pernah ngalakonè ghânèka. Istisqa, ta' sholat istisqa, tapi beliau istisqa melalui khutbah Jumat. Itu lebih simpel, lebih singkat. عن أنس للحديث, karena hadis, عن أنس رضي الله عنه قال، بينما النبي, è bâkto dhinèng Nabi sallallahu alaihi wasallam. يخطب, panèka khutbah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Khutbah napa ghânèka? يوم الجمعة, arè Jum'at. إذ قام رجل, tatkala jiyâ, yakni tatkala khutbah Nabi, قام manjheng رجل, pasal orèng lakè'. Sè neng masjid ghânèka. Teppa' neng Nabi akhutbah, pas bâdâ sè instruksi, manjheng. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah," ca'èpon orèng ghânèka. "هلك القرى والشاء، فادع الله أن يسقينا." فمد يديه. "Ya Rasulullah, ya Rasulullah, هلك, calaka', rosak, binasa, القرى, ponapa hèwan-hèwan." قرى nèka binatang-binatang sè asoko empa'. والشاء bân embi'-embi'. فادع الله, karena pada waktu itu banyak embi'. فادع الله, maka nyo'ona dhimèn kabbhi dâ' Allah, أن يسقينا. Maka nyo'ona ajunan, ajunan, mufrad, mufrad. فادع الله, maka nyo'ona ajunan. Allah dâ' Allah. Nyo'onaghi ajunan dâ' Allah, أن يسقينا, dâ' ngojhânè Allah dâ' kita. فمد يديه, Rasulullah ta' aotang. Ta' èotang bân Rasulullah, langsung Rasulullah ngangka' tanang, maka ngangka' Rasulullah, malanjhâng, yakni ngangka' tanang Rasulullah, ya, tanang duwâ' Rasulullah sallam. فدعي, maka èdu'aaghi pasèra rajul. فدعي, maka èdu'aaghi pasèra rajul. رواه البخاري. Ma'nana مد يديه أي رفع يديه. Tegghâssa ngangka' Rasulullah sallam, dâ' tanang Rasulullah, ودعي, bân èdu'aaghi pasèra rajul. Èdu'aaghi pasèra rajul. دعا يدعو، رمى يرمي، رمى رمي. ودعي, bân èdu'aaghi pasèra rajul. Langsung, ca'èpon riwayat laèn, begitu Kanjeng Nabi adu'a, pas endem ghellâ' akalompo', sakonè', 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 akhirnya masèttong, ketika itu juga ojhân. Pada hari itu juga langsung ojhân. Itu dalilnya istisqa في وقت الخطبة. Ta' osa asolat sonnat. Sè ngala' cokop ka khutbah. Iki sè bânnya' bâkto abhâjâng istisqa khusus, la saè. Kalabân praktek sè lengkap. Bâdâ bhâsana, bâdâ apa, makhluk-makhluk lemma sè èghibâ, orèng towa-towa, lansia, na'-kana' ghi' nyosoè soro ghibâ, termasuk orèng-orèng sè sakè' soro ghibâ ka lapangan. Kemudian apasa 3 hari sebelumnya, kemudian pas istisqa neng lapangan hari keempat ghellâ'. Karena cepat diberi. عن أنس بن مالك رضي الله عنه قال، أن رجلا, saongghuna orèng lakè', دخل المسجد, panèka maso' rajul dâ' masjid neng arè Jum'at. من باب كان نحو دار القضاء. Dâri sèttong labâng sè bâdâ bab labâng nahwa daril qada, neng jihad daril qada. Dhâddhi orèng lakè' ghellâ', Kanjeng Nabi bâkto akhutbah, nèka pas maso'. Wa Rasulullah, sèdhâ Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qaimun panèka manjheng, yakhtubu hale akhutbah Rasul. Fastaqbala Rasulullah qaiman. Mangka madhep pasèra rajul, Rasulullah dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Fastaqbala mangka madhep rajul dâ' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hale majjhek, qaiman hale majjhek, tsumma qala pas ngoca' rajul ghellâ'. Nèka Rasulullah teppa' akhutbah, Pak. Rasulullah teppa' akhutbah Jumat è masjid, pas bâdâ rèng Badui maso' ka dâlem, tanpa basa-basi, langsung mator ka Rasulullah, "Ya Rasulullah." Kèra-kèra mon Kè Mansur teppa' maca khutbah, neggu' tongket, otabâ tahamid, pas bâdâ orèng maso' ka masjid langsung atanya, kèra-kèra ta' èbâlângngaghi tongket? Enten kèra-kèra, nah. Kèra-kèra ta' dâr mata. Sampa'aghi. Arè ta' tao aturan, ta' tao adat, atanya dhâggi' apa ya satèya. Nèka Rasulullah bhunten. Waktu asik-asiknya baca khutbah, bâdâ rèng Badui maso', langsung, "Ya Rasulullah," langsung pakarapak nèka. Rasulullah napa? Adâ', ta' duka bhunten. Faqala, pas ngoca' rajul, mator rajul, "Ya Rasulullah, halakatil amwal." Calaka', binasa, bânnya'-bânnya' dhunnya rosak kabbhi. Kerrèng kabbhi, rosak, kerrèng kabbhi. Tanaman kerrèng, binatang bânnya' matè. Wanqata'atis subul, bân pegghâ'-pegghâ' ponapa jhâlân. Jhâlân akarek kepotong kabbhi, Pak. Fad'ullah, maka nyo'onnaghina, nyo'ona sampèyan dâ' Allah. Ay yughitsana, dâ' ngojhâna Allah dâ' kita. Ay yughitsana, dâ' ngojhâna Allah dâ' kita. Ta' èotang bi' Kanjeng Nabi ka'dinto. Ta' osa basa-basi, ta' osa bânnya' dhâbu Kanjeng Nabi. Qala, adhâbu Anas, rawi, farafa'a Rasulullah, maka ngangka' Rasulullah sallam, yadaihi, tanang duwâ'na Rasul. Tsumma qala, pas adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma aghitsna, Allahumma aghitsna, Allahumma aghitsna." Ya Allah, aghitsna, ngojhâna ajunan dâ' kaulâ. Ngojhâna ajunan dâ' kaulâ, ngojhâna ajunan dâ' kaulâ. Tello kalè duwâ'na ghânèka. Qala Anasun, nèka duwâ' bârâmpa? Tello ka? Allahumma aghitsna, Allahumma aghitsna, Allahumma aghitsna. Qala Anas, fala wallahi, fa wallahi. La nèka la zaid. Fala la zaidun. Ay fa wallahi. Fa wallahi, fala wallahi, maka demi Allah, ma nara fis sama, ta' nèngalè kaulâ sadhâjâ fis sama neng langngè', min sahabin dâ' ondhem, min zaid, wala qaza'atin bân tegghes ta' ondhem, wa ma bainana wa baina sal'in min baitin wala darin, bân bhârâng sè antara kita, wa baina sal'in, bân antara bhârâng-bhârâng, min baitin, dâri roma, wala darin, bhunten compo'. Qala, adhâbu Anas, fathala'tu, fathala'at, ya, fathala'at, mangka fathala'at min wara'ihi sahabatun mitslud dursi. Fathala'at, mangka ongghâ, min wara'ihi, dâri budina, min wara'ihi, dâri budina, baitin, sahabatun, ponapa ondhem, mitslud dursi, halè sapadâna mahkota, apa? Perisai, ya, perisai. Falamma tawassatat, mangka sampon nengnga-nengnga ponapa sahabah. Ya, ini sè paddhâng è budina roma, ya, ini èlèyat dâri budina romana. Paddhâng ondhem ghellâ' langngè'. Intasarat, maka nyebbhâr ponapa sahabah. Sèng marè nyebbhâr, tsumma amtarat, pas ngojhânin ponapa sahabah. Neng arè jhughân ka'iyâ. Qala, dhâbu Anas, "Fala wallah, maka demi Allah, la zaid, ma ra'aina syamsa sabtan." Ta' nèngalè kaulâ asy-syamsa dâ' arè, Sabtan. Sittan apa sabtan? Sittan neng hadis. Sittan 6 arè. Ini seminggu. Seminggu, nah. Ghi moja sabtan, sasatto ini seminggu, ghi padâ mara. Sabtan dâlem seminggu ta' nèngalè arè. Ondhem bân ojhân, ondhem bân ojhân, sampè'-sampè' banjir bân samacemma kabbhi. Tsumma dakhala rajulun. Abit-abit la seminggu, Jum'at polè dâteng la seminggu. Tsumma dakhala rajulun, pas maso', pas orèng lakè' min dzalikal bab, dâri ka'dissa' labâng, fil jum'atil muqbilah, neng Jum'at sè bhâkal dâteng. Jum'at sè bhâkal dâteng ghânèka dâteng. Halè dhinèng Rasulullah, qaimun kamanjheng, yakhtubu, halè akhutbah Rasulullah dâ' manossa. Fastaqbalahu qaiman. Maka madhep rajul dâ' Rasulullah. Fastaqbala, maka madhep rajul dâ' Rasulullah, halè manjheng. Faqala, maka mator rajul ghellâ'. Rajul sè bâri' kowa, sè mènggu adâ'. Dâteng polè. Pokokna mator, "Halakatil amwal." Calaka', calaka', bânnya'-bânnya' dhunnya. Rosak, rosak, bânnya'-bânnya' dhunnya. Adâ' rosak kabbhi dhunnya, jiyâ, bun-tabun, pegghâ', anu, pegghâ', banjir, anu. Jhâ' la seminggu, sampèyan. Wanqata'atis subul, bân pegghâ'-pegghâ' bân jhâlân. Adâ' kalanjhu banjir, jhâlân ghâlâdhâk adâ' kabbhi. Fad'ullah, maka adu'aaghi sampèyan dâ' Allah. Ayyumsikaha, dâ' nahan Allah, dâ' mator, dâ' ojhân, dâ' sahabah. Anna, dâri kita. Qala, adhâbu Anas, farafa'a Rasulullah, maka ngangka' Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, yadaihi, dâ' asta duwâ'na Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tsumma qala, pas adhâbu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, "Allahumma hawalaina wa la alaina." Ya Allah, hawalaina, ca' Madhurâna, adhâddhiyâghi ojhân ajunan, hawalaina, sekitar kita. Ya Allah, dhâddhiyâghi ojhân, jadikan hujan hawalaina, di sekitar kita. Jhâ' pamerrè ka kita, ca' Madhurâna. Wa la alaina, bân ta' merrè dâ' kita. Wa la alaina, bân ta' merrè dâ' kita. Artèna ojhân patoron sakadâr, sacokobbhâ menurut kebutuhan-kebutuhan. Allahumma, ya Allah, alal akam, dhâddhiyâghi ojhân atas bânnya'-bânnya' ghumo'. Tao ghumo' sampèyan? Wadh-dhirabi, nah, dhirabi nèka, mana dhirabi? Tarèyaghi, Pak Fatah. Wa butunil awniyah, bân jhurâng-jhurâng, lembah-lembah. Wa manabitis syajar, bân tempat tombuna kajuwân. Malè dhâddhi serrapan. Qala, adhâbu Anas, fanqala'at, mangka ambu, tercabut, yani ambu, ponapa sahabah. Ambu dâri ngojhânin. Tercabut dâri ngojhânin. Wa kharajna namsi, bân kaulâ sadhâjâ kalowar, namsi halè ajhâlân, fis syamsi, è dâlem panas matahari. Pas bâdâ arè, seminggu dâ' arè sakalè. Tertotop. Qala Syarik, adhâbu Syarik, fasa'altu Anasan. Maka atanya kaulâ dâ' Anas ibn Malik, "Ahuwa rajulul awwal?" Ahuwa rajulu, ponapa dhinèng rajul? Ar-rajulu, panèka orèng lakè', al-awwalu, sè awwal. Qala, adhâbu Anas, "La adri, ta' onèng kaulâ." Sè jelas ngghi, mon ca'na kaulâ dâri Syaikhul Kalam, orèng lakè' sè ghellâ' ghi sè dâteng polè. Karena embil bânnya' kalanyo' banjir. Yustafad min hadzal hadis, èpondhut faèdah dâri panèka hadis, wa yustanbat, bân istinbat dâri panèka hadis, ala anna al-kalama yauma al-jum'ati inda khutbatil khatib la yahrumu. Saongghuna acaca neng arè Jum'at, bâkto khatib akhotbah nèka ta' haram. Buktèna nèka Rasulullah ta' alang-alang. Ta' alang-alang. Interupsi, Pak. Interupsi nèka kerras malah nèka. Bânnya' sè kadhâbu. Rasulullah ta' alang-alang. Ta' duka. Ta' ngancanaghi tongkeddhâ. Rasulullah ètorot. Ta' èberri' pangarahan marèna. Jum'at polè, jhâ' atanya ka engko' otabâ khotbah. Enten nèka, pakon ya Rasulullah, bahkan sampè' du kalè. Jum'at dâteng sè kajhâuwân Rasulullah ta' lang-lang. Ta' memperingatkan, "Jhâ' mon engko' khotbah jhâ' anu ya," enjâ'. Dhâggi' mula-mula bhunten nèka. Jadi, ka istinbat ala annal kalam yauma yakhtubul khatib alal mimbar la yahrumu. Bâkto khotbah pada mimbar nèka ta' haram. Kèng karo korang samporna. Oke? Haram. Mangkana jhân madzhab Syafi'iyah ta' haram. Cuma makruh. Khilafan li ba'dihi, li ba'dil a'immah. Nah, nèka bâdâ, nèka bâdâ nè. Fihi panèka neng hadis, jawazu mukalamatil imam fil khutbati lil hajah. Panèka, panèka neng hadis, dhinèng bennengnga acaca dâ' imam. Abhânta dâ' imam è dâlem khutbah lil hajati karana hajat. Wa fihil qiyamu lil khutbati, bân panèka neng khutbah, dhinèng manjheng untuk khutbah. Mangkana istinbat rukun ghellâ' mondhut dhi nèka. Kanjeng Nabi bâkto khutbah nèka manjheng. Makanya Syafi'iyah nèka mondhut dâri hadis nèka bahwa manjheng ghellâ' ruknun lil khutbati. Hanafi ta' mondhut ngan nèka. Ta' mondhut. Ta' wajib jâ' Hanafi. Kita wajib manjheng. Artinya maca khutbah toju' ta' sah. Kecuali udzur. Wa innaha la tanqati'u bil kalam. Bân saongghuna khutbah panèka ta' pegghâ' khutbah bil kalam kalabân oca'. Pagghun sah. Wa la taqta'u bil matar. Bân ta' pegghâ' khutbah kalabân sabâb ojhân. Atau istinbat yang kedua, istinbat yang kedua dari hadis ini bahwa khatibnya sendiri. Khatibnya sendiri ketika ada hajat yang perlu disampaikan kepada hadirin, seketika itu juga disampaikan di luar khutbah. Bisa. Di luar materi. Di luar khutbah pokoknya. Ini kan di luar khutbah. Kanjeng Nabi ajawab masalah di luar khutbah. Apa kaitannya ojhân bi' khutbah kan sanèka? Dan saya bahas bânnè ojhân ghânèka. Bâdâ ngara ujug-ujug, dur nyelodor, atanya masalah, oh, ojhân, banjir, napa kènè. Embi' sè matè napa kabbhi, maso' ghânèka. Wa fihi qiyamul wahidi jama'atan. Wa fihi, bân panèka neng hadis, dhinèng makkèlè sèttong orèng dâ' jemaah. Qiyam nèka makkèlè, mewakili. Wa fihi, bân panèka neng hadis, qiyamul wahidi, dhinèng makkèlè sèttong orèng, jama'atan, dâ' jemaah. Wa fihi, bân panèka hadis, su'alud du'a min ahlil khair, dhinèng nyo'on du'a dâri ahli-ahli orèng saè. Sunnat. Temmo orèng soleh, orèng saè, sampèyan nyo'on du'a. Na' poto nyo'on du'aaghi. Abâ' du'aaghi. Nèka bagus. Wa man yurja minhul qabul. Bân dâri orèng. Wa man, ay wa mimman. Yurja sè arep dâri man al-qabul, ponapa ètarèma. Dâri orèng soleh, patot kita minta doa. Wa ijabatuhum, wa ijabatuhum, wa ijabatuhum. Su'alu wa ijabatuhum. Bân nyambhâdhânna ahlil khair, lidzalika dâ' ka ahli du'a. Wa fihi, bân panèka hadis, takrarud du'a, dhinèng alang-ulang du'a. Mali'-mali'in du'a. Salasan tello kalè. Itu du'a ghellâ' bâli'in tello kalè. Karena du'a Rasul adu'aaghi, "Allahumma aghitsna, Allahumma aghitsna, Allahumma aghitsna." Sunnat bâli' tello kalè. "Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim," tello kalè. Wa fi dukhul du'a istisqa fi khutbah Jumat. Bân panèka hadis dhinèng amaso'aghi du'a istisqa è dâlem khutbah Jumat. Nyelipkan di situ. Ta' osa bâca istisqa. Bânnè ta' ollè, kèng cokop. Cokop, ghi. Wa du'a, bân du'a. Du'a'u bân du'a alal mimbar, atas mimbar. Wa fihi, bân panèka neng istisqa. Neng istisqa, la tahwila, adâ' ngobâ adhep. Adâ' ngobâ surban. Tahwil nèka ngobâ surban. Tadâ' ngobâ surban dâri kangan, surban sè èkasandhâng maksodda. Rida, tadâ' ngobâ rida, surban sè adâ' ka kangan, kacèr, kacèr ka kangan, ta' osa. Tafaul, ta' osa, èncang nèka. Wala istiqbal, bân tadâ' du'a ngadhep kiblat. Du'a istisqa ta' ngadhep kiblat bâkto ka'iyâ. Wa fihi al-ijtiza'u bi salatil jum'ati. Wa fihi bân panèka neng hadis, dhinèng ngala' cokop kalabân, ngala' cokop istisqa kalabân salat Jumat. Al-ijtiza' dhinèng ngala' cokop istisqa bi salat, kalabân salat Jumat. Fi du'a, fi salat istisqa. Dari salat istisqa. Wa fihi imtithalu sahabah bi mujarradil isyarah. Wa fihi bân panèka hadis dhinèng ngalakonè sahabat kalabân murni isyarah. Kalabân murni isyarah. Wa fihi al-adab fi du'a idza lam yad'u li raf'il matar mutlaqan li ihtimajil hajat ila istimrarihi. Fahtijja fihi bima yaqtadi raf'ad darar wa ibqa'an naf'i. Bân panèka neng du'a, neng hadis. Al-adabu dhinèng adab tata krama fi du'a, è dâlem adu'a, haitsu lam yad'u, sakèra ta' adu'a Nabi sallallahu alaihi wasallam, bi raf'il matar, kalabân ngèlangaghi ojhân, halè mutlak. Tapè Rasulullah adhâbu, "Ya Allah, Allahumma hawalaina wa la alaina." Rasulullah ta' adhâbu, "Ya Allah, patadâ'aghi ojhân, ya Allah." Enten. Tako' orèng laèn ghi' bhuto sekitar ka'iyâ kèya. Tapè Rasulullah adhâbu, "Allahumma hawalaina wa la alaina." Nèka mandhi nèka. Mon orèng sampèyan entar dâ' Ustaz Hamid, mènta, "Kaulâ andi' lako-lako, Ustaz. Terro ta' ojhâna." Ah, ghânèka tolès la bâgi. Insyaallah, mon nga' nèka ta' kèra ojhân. Yakin nèka. Hah? Lihtimalil ihtiyaj, karena konganga hajat, konganga bhuto ilal istimrarihi, dâ' teptep ojhân, teptep mator, coba soro paèlang. Cokop du'a, "Allahumma hawalaina wa la alaina." Fahtija fihi, mangka èbhutoaghi ponapa ilaihi dâ' ojhân, fihi neng ojhân. Fahtija, mabni maf'ul, fihi naibul fa'il. Fahtija mangka èbhutoaghi ponapa fihi neng ojhân, èbhutoaghi bima kalabân bhârâng. Yaqtadi sè nèka'aghi ma raf'ad dharar, dâ' èlanga bahaya. Dâ' ngèlangaghi bahaya. Wa ibqa'an naf'i, bân anetteppaghi manfaat. Wa fihi, bân panèka neng hadis, anna du'a, dhinèng sokona du'a, ya, bidaf'id dharar, kalabân ngèlangaghi bahaya, kalabân nyettop bahaya, bendung bahaya, la yunafi tawakkula, panèka ta' nentang du'a dâ' tawakkul. Artèna makè orèng adu'a ghellâ' bânnè pas ta' tawakkal. Arèya tawakkal. Tawakkal ka sapa ghellâ'? Kan ka Allah. Adu'a ka sapa? Iyâ, padâ ka Allah kabbhi, berarti ghun tawakkal. Sarèpon nèka mon pertama tawakkal ka Allah, pas dibudin, adu, mènta ka Trump, nèka sè rèpot. Ka Presiden Amerika. Jadi ada minta selamat ka Allah, tawakkal, pas dibudi, Pak, minta tolong ka Trump. Ah, nèka. Nèka belokannya, nèka. Berbelok dari kanan ke kiri. Bahaya ghânèka. Wa fihi, wa in kana maqamul afdali at-tafwidha, sanajjân bâdâ maqamal afdali at-tafwidu, sanajjân bâdâ maqamal afdali panèka maqam afdal, at-tafwidu panèka nyerra'aghi. Jhâ' adu'a, jhâ' mènta, serra'aghi ka Allah Ta'ala, mon lakar 100%, 1000% ongghu. Wa qala Ibnu Battal. Ustudilla bihi 'alal iktifa'i bi du'a'il imami fil istisqa. Ustudilla, èbâdhi dalil. Bihi kalabân istisqa. 'Alal iktifa'i, ing atase ngala' cokop, bi du'ail imami, ponapa kalabân du'ana imam. Itu naibul fa'ilnya. Naibul fa'ilna ustudilla du'ail imam. Ustudilla, èpadhi dalil kalabân istisqa, ala, atas bihi, kalabân hadis, namanya kalabân istisqa. Bihi, kalabân hadis. Jawab, audiorna, boleh, boleh. Ustudilla, èpadhi dalil bihi kalabân hadis, hadis sè buru è adâ' ghânèka. Ing attas sè ngala' cokop, ponapa kalabân du'ana imam è dâlem istisqa. Qila fihi nadharun. Èdhâbuwâghi fihi panèka neng istidlal, nadharun dhinèng pamikiran. Li'annahu, karna saongghuna kalakowan, jaa panèka dâteng è dâlem riwayat Yahya ibn Sa'idin, ponapa dhâbu, "Wa rafa'an nasu aydiyahum." Jadi, ca' Madhurâna, ca'na ghellâ' è adâ' èpadhi dalil kalabân ngala' cokop kalabân du'ana imam. Sè, apa, masyarakat ta' osa noro'. Tapè tentang kènto nadharun, can. Enjâ', mangkè masyarakat jhughân adu'a jiyâ. Buktèna mon can ghulâ èngghi adu'a, tantona Rasul apa, masyarakat jemaah amin, kan. Amin minad du'a. Wa rafa'a, ponapa dhâbu, wa rafa'an nasu aydiyahum, bân ngangka' sira manossa dâ' tanang-tanangan nas, asareng Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, wa yad'una, bân adu'a apa sira nas. Yani amin ghânèka. Wa fihi hujjatun wahidatun, bân panèka neng hadis ini hujjah sè jelas. Ka'dinto Abi Hanifah, annal istisqa'a, dâ' saongghuna istisqa, du'aun, panèka du'a. Ini membanyak du'a, wastighfarun, bân istighfar. Wala sholata fihi, bân tadâ' sholat maujud è dâlem istisqa. Nèka ca'èpon Abi Hanifah. Istisqa jiyâ artèna mènta ojhân. Ta' osa sholat. Cokop adu'a bân istighfar. Nèka mazhab Abu Hanifah. Qila mujarradu du'a la yunafi masalah sholat. Qila èdhâbuwâghi mujarradu du'a dhinèng murnina du'a. La yunafi, panèka ta' nentang mujarradu du'a, masyru'iyata sholati, dâ' èsarè'addhâghina sholat, fihi, è dâlem istisqa. Al-khususiyat, wallahu a'lam. Walhasil, sè tengnga-tengnga Syafi'i, Syafi'i nèka padâ endâ'. Endâ' istisqa melalui sholat istisqa langsung, bâdâ khutbana. Sè duwâ' istisqa lèbât sholat Jumat, khutbana. Pon cokop nèka. Nèka inda Syafi'i. Duwâ' nèka, parèkènè. قال الجامع رحمه الله تعالى، ونفعنا وأولادنا وذريتنا المسلمين والجاهلين والجاهلات، وجعلنا دولة كل سليم سليم ومن أحسن الخير برحمتك يا أرحم الراحمين. إلى أن قال، وأخرج ابن المنذر nèka, ghi. وأخرج Imam Ahmad. قال وأخرج nèka pagghun materinya, pagghun penguatan, mendukung ke, nèka morèng keramat, konjhângan jâ mangkèn. Barakallah, barakallah. وأخرج Imam Ahmad, bân ngaluwarraghi bhâsa Imam Ahmad Ibnu Hanbal في الزهد, kitab Zuhd, والخلال في كرامة الأولياء, wa Imam Khallal kitab Karamatil Auliya, بسند صحيح, kalabân sanad sè sahih, على شرط الشيخين, ing attas syarat Imam Bukhari Muslim, Ibnu Abbasin قال, dhâbu Ibnu Abbas, "ما خلت الأرض من بعد نوح," ta' seppè ponapa bhumè dhâri samarèna sèdhâna Nabbhi Nuh, من سبعة, dhâri pètto' orèng. يدفع الله, sè nolak pasèra Allah, بهم, sabâb سبعة. Nèka dhârina Allah Ta'ala biyasa adat aparèng kasalameddhân, aparèng nè'mat dâ' hamba-hambanya melalui sabâb. Walau Allah Ta'ala nèka bisa aparèng nè'mat, aparèng ponapa nyamana kasalameddhân dâ' hamba-hambanya tanpa sabâb. Tapè Allah Ta'ala kebiasaannya nèka aberri' sesuatu dâ' hambanya nèka melalui sabâb. Mangka pas Allah Ta'ala nèka abâdhi ponapa nyamana pètto' orèng, ya, neng bhumè ta' pernah seppè, sabâb orèng ghellâ' dhâri penduduk bhumè. Sè adu'aaghi ka orèng-orèng è bhumè nèka. Ngghi, nèka. Min ba'di nafkhil, yadfa'u, sè nolak Allah bihim, sabab syafa'atin dâri bhumè. Hadza aidan lahu. Dâri panèka hadis, aidan polè lahu panèka kadhi. Hadza dâri panèka hadis, aidan polè lahu, lahu sè kaandi' Ibnu Abbas, hukmur raf'i, dâning hokomma hadis marfu'. Dâning hokomma hadis marfu'. Walaupun è adâ' qala Ibnu Abbas. Padâ bân Rasulullah, qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wa akhrajal Azraqi, bân ngalowaraghi Imam Azraqi, fi Tarikhi Makkah, neng kètab Tarikh Makkah. An Zuhair ibni Muhammad, qala, adhâbu Zuhair, "Lam yazal, ta' bu-ambu, ala wajhil ardi, è attas parmokaan bhumè, sab'atun, sapa pètto orèng, muslimun, sè padâ Islam, fasha'idan, mangkadhâ attas. Laula dzalika, jhâ' sakènga tadâ' dâning ka'dissa sab'atun, sè lakar adu'aaghi penduduk bhumè bân bhumèna, la halakatil ardu, yaktèna binasa, rosak, ponapa al-ardu bhumè, wa man bân makhluk alaiha sè neng ard." Man ini makhluk, baik akil ta' akil, haiwan bânnè haiwan, manossa jin kabbhi nèka man. Wa man bân makhluk alaiha sè neng attas ard. Wa akhrajal Jundi, bân ngalowaraghi Jundi fi Fadhail Makkah, Mujahidun, nyatana Mujahid. Qala, dhâbu Mujahid. Mujahid itu badal. "Lam yazal alal ardi sab'atun," ta' bu-ambu è attassa bhumè. Ta' bu-ambu è attassa, panèka è attassa bhumè, sab'atun, sapa orèng pètto' sè padâ muslim. Fasha'idan, mangkadhâ attas, yakni pètto' ka attas. Laula dzalika, jhâ' sènga' tadâ' ka'dissa sab'atun, la halakatil ardu, yaktèna rosak, halakat, mangka rosak ponapa bhumè, bân bhârâng makhluk sè neng attas ard. Wa akhrajal Imamu Ahmad az-Zuhdi an Ka'bin qala, "Lam yazal ba'da Nuhin," ta' bu-ambu samarèna Nuh, yakni samarèna sèdhâna Nuh, fil ardi, neng bhumè, arba'ata asyara, pasèra 14 orèng, yadfa'u, sè nolak arba'ata asyar, sè nolak Allah, sè nolak Allah, bihim, sabab arba'ata asyar, al-adzab, dâ' sèksaan. Wa akhrajal Khallal, korang titik, ngènè tambâi titik. Wa akhrajal Khallal fi Karamatil Auliya, bân ngalowaraghi Imam Khallal neng kètab Karamatil Auliya an Zadan, qala, dhâbu Zadan, "Ma khalatil ardu," ta' seppè-seppè ponapa bhumè, ba'da Nuhin, samarèna sèdhâna Nabbhi Nuh, min itsnai asyrata, dâri 12 orèng, fasha'idan, mangkadhâ attas, yadfa'u, sè nolak Allah, bihim, sabab 12 orèng dâri penduduk bhumè. Nolak apa? Maf'ul buang. Yadfa'u al-adzaba, dâ' sèksaan. Wa akhraja Ibnul Mundzir fi tafsirihi bi sanadin sahih an Ibni Juraij fi qaulih. Ngalowaraghi Ibnu Mundzir, dalam tafsir Ibnu Mundzir, kalabân sanad sahih dâri Ibnu Juraij, fi qaul Ibnu Juraij. Dâri dhâbuna Allah Ta'ala, fi qaulih, neng dhâbuna Allah Ta'ala, "Rabbi ij'alni muqimas shalati wa min dzurriyyati." Rabbi, adhu Pangèran kaulâ, ij'al, dhâddhiyâghi ajunan dâ' kaulâ, muqimas shalati, dâ' orèng sè negghâ'aghi shalat. Nèka du'ana Nabbhi Ibrahim. Wa min dzurriyyati, bân dâri poto-poto kaulâ, termasuk aba'un Nabi, nèka poto-potona Kanjeng, apa? Poto-potona Nabbhi Ibrahim. Qala, adhâbu, pasèra Ibnu Juraij. Falam yazal min dzurriyyati Ibrahim, maka ta' bu-ambu dâri poto-poto Ibrahim alaihissalam. Nasun, pasèra manossa. Alal fitrati, panèka atas fitrah, yakni ad-din. Ad-din at-tauhid. Ya'buduna, sè nyembâ pasèra dzurriyyah Allah, dâ' Allah. Wa innama waqa'at, takid pasèra tèbâ ponapa bâtes. Fi hadzihil atsaris tsalasah, è dâlem panèka asar sè tello', sè èsebbhut ghi' bhuru dâri Imam Ahmad. Tello' asar ghânèka, bi qauli kalabân Dhâbuna, biqaulihi, kalabân dhâbuna Ibnu Abbas, min ba'di Nuhin, dhâri samarèna Nuh. Min ba'di Nuhin, dhâri samarèna Nuh. Bâreng Sayyidina Nuh. Li'annahu min qabli Nuhin, karena sangkona kalakowan dhâri sabellunna Nabi Nuh, dhâri sabellunna Nabi Nuh, kana nasu kulluhum, bâdâ pastè manossa kullu sapa nas, ala huda, panèka attas petunjuk. Adâ' rèng kafir, Pak. Dhâddhi, mulai dhâri Nabi Adam sampè' ka Nabi Nuh sèdhâ, korang lebbi 1000 taon, nèka Islam sadhâjâ. Nèka sè maksod ayat Allah Ta'ala, ummatun wahidah. Kanat ummatan wahidatan. Ummat nèka sèttong. Faba'atsallahu nabiyyin. Kemudian ngutus Allah Ta'ala. Ummatan wahidah ini Islam kabbhi, Pak. Selama berapa? 10 kurun. 10 kurun, satu kurun, satu abad. 100 tahun. Satu kurun, 100, berarti 1000. Berarti 1000 tahun, nèka muslim kabbhi. Mukmin, bertauhid sadhâjâ. Ghân sampè', ghân zamanna Nabi Nuh. Ghân zamanna Nabi Nuh, nèka baru bâdâ kafir kassa'. Baru bâdâ kafir. Kana nasu ummatan wahidah. Ah, itu. Kana nasu ummatan wahidatan faba'atsallahu nabiyyin. Ya. Wa akhraja Ibnul Mundzir. Kama. Wa akhraja Al-Bazzar fi Musnadih. Wa Ibnu Jarir wa Ibnul Mundzir wa Ibnu Abi Hatim fi tafasirihim wal Hakim fil Mustadrak. Wa sahhaha Baihaqi, Hakim al hadis Ibnu Abbas fi qouli ta'ala, "Kana nasu ummatan." Bâdâ pastè manossa panèka ummat sèttong. Ini padâ Islam kabbhi bertauhid. Qala, dhâbu Ibnu Abbas, "Kana bâdâ baina Adam," panèka antara Adam, "wa Nuhin," bân antara Nuh, "asaratu qurunin," ponapa 10 abad. 10 kurun, 10 abad. "Kulluhum," dhinèng sadhâjâna nas, "ala syari'atin," panèka attas syariat, "minal haqqi," dhâri dzat sè hak. "Fakhtalafu," pas bhidhâ-bhidhâ nas, "faba'atsallahu," maka ngotos Allah an-nabiyyin, dâ' bânnya'-bânnya' nabi. Qala, dhâbu Ibnu Abbas, qala, dhâbu Ibnu Abbas, "Wa kadzalika hiya fi qiraati Abdullah bin Mas'ud." Bân panèka sapanèka jhughân hiya dhinèng ayat è dâlem qira'atta Abdullah bin Mas'ud, "Innan nasa ummatun wahidatun." Saongghuna manossa panèka ummat sèttong. Fakhtalafu, pas bhidhâ-bhidhâ pasèra nas. Wa akhraja Abu Ya'la wa Tabarani wa Abi Hatim bi sanadin sahih an Ibni Abbas fi qaulihi, "Kana nasu ummatan wahidah." Qala, dhâbu Ibnu Abbas, "Alal Islami kulluhum." Panèka attas Islam, kulluhum, sakabbhiyânna nas. Wa akhraja Ibnu Abi Hatim an Qatadah fil ayati qala, "Dzukira lana." Èsebbhut. Dzukira, sebbhut, lana, dâ' kita, annahu, ponapa saongghuna kalakowan, kana, panèka bâdâ, baina Adam, panèka antara Adam, wa Nuhin, bân Nuh, asyaratu qurunin, ponapa 10 abad. Kulluhum, dhinèng sadhâjâna nas, panèka alal huda, attas petunjuk, bân attas syariat, minal haqqi, dhâri dzat sè hak. Tsumma ikhtalafu, pas bhidhâ-bhidhâ nas, macem-macem pangèranna. Ba'da dzalik, samarèna ka'dissa', samarèna ka'dissa' asyaratu qurun, otabâ samarèna Nuh. Faba'atsallahu, ba'da dzalik, samarèna ka'dissa' asyaratu qurun. Faba'atsallahu, maka ngutus Allah dâ' Nuh. Ba'da dzalik, samarèna ka'dissa' asyaratu qurun. Faba'atsallahu, maka ngutus Allah dâ' Nuh. Sebelum Nuh ghi' ada utusan, Pak. Kalau Nabi Adam. Nabi Adam, ollè 1000 taon, baru bâdâ utusan. Sè nyamana Nabi Nuh alaihissalam. Wa kana Nuhun, bân bâdâ Nuh, awwala rasulin. Panèka awwal orang, seorang utusan, arsalahu, sè ngutus dâ' Nuh, pasèra Allah, dâ' penduduk bumi. Wa akhraja Ibnu Sa'din fit Tabaqat min wajhin akhar, dari bentuk lain. An Ibni Abbas qala, dhâbu Ibnu Abbas, "Ma baina Nuhin ila Adam min aba kanu alal Islam." Ma baina Nuhin ila Adama minal aba kanu. Ma, dhinèng bhârâng, baina Nuhin, Sè antara Nuh sampè' ka Adam, minal aba, dâri bânnya'-bânnya' bapa', kanu, panèka bâdâ. Ma baina Nuhin ila aba alal Islam, panèka atas agama Islam. Jadi, Islam nèka sè murni, adâ' kafir sakalè bârâmpa taon? 1000 taon. Wa akhraja Ibnu Sa'din, wallahu a'lam. ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما. اللهم علمنا ما وارزقنا فهم النبيين وحفظ المرسلين وأهل الكتاب المقربين. اللهم أغننا بالعلم وزينا بالحلم يا أرحم الراحمين. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. صلى الله عليه وسلم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون. وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Demikian yang bisa saya sampaikan, kurang lebihnya mohon maaf. Wallahul muwaffiq ila aqwamit thariq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.